Rure Nyambera angena Guardian Angel Bus Stage Rusegerunde n'urugembo ekero kugenda gucia ase police station se ebigambiro bya ugembo rungo n'urusegerwa Kisii Town CBD rure mbarabare na Huduma Center enda etakoli puke supermarket iga niriguridianse egere bwenyorere ebintu bya utegete Godmart Supermarket, get more plus. Endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi. Wanchumura ritweri gali Jumatatu tariki 25 cy'umutinyiga w'ikomi umwakoiga aborokigwa emillion emu gutabire ba ekerasikelia Kisii nigo bachaka amatemo abo ase Chinsa ao ime na isko yoronguro gusin kinga keboigo mugiro bwa aborokia kurwa as university oroberigo chiego chakali kali kuriankyo kubatkana amono gotakanwa engeri abon na mangabirga konekigwa kurwa se county ito ya Kisii county Nyamira weke county Nairobi Ekeonga Chinsa Ibere asenchira yobo ikirano nkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia ye manyirio ni ga kwa Wilson Makori kabana into ikomole Ekeonga Chinsa Ibere nigo togo chakurwa sensemeli wizara isemi litko liarero nigo umwaziri w'isemi Muske Julius Ogamba Migosi anyakoboko nekia ukwigurwa gwa container ya amatemu akipsea ayo abange bamaitemu na Kenya Primary Schools Education Assessment ayanyakabago chaka litko liarero abarokigwa emillion emu guta Ibere nigo baikaransa amatemu ayo achinsemo chingaki oburendi bwabiri bokubekwa korwa ase Chinsa cy'umunenchiremo yakone kinga aborokigwa ngo kibari konyora chinga chinyoro eligokora amatemo Itko lia rero nigo aborokigwa emillion emu guta isato korwa asensemelia Kenya Primary School Education Assessment wasikipsea banyakabo ikaransa amatemo abo amanene korwa ase Chinsa ime na isko yoronguro gusin. The NEC has added as one more container. We are going to have a total of 14 containers within the county. Mambia rero nigo omwaziri w'isemi Muske Julius Ogamba Migosi anyakaba okonekia kwigurwa gwe container ya amatemu ayenyakaba guchakali tukulia rero nagotemuna niga serikali ebegetemero bulisaine yokonekinga abarokigwa abayiga ngo kibari konyora oburendi boisaine. We are all ready. The hotspot areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camps like the GSU camp for them to be able to undertake the examination. So no student is going to be left behind. Morikyo botambe ase wizara y'isemi Muske Belio Kipsang nigo nerabo igo nyakobo kwenekia ukwigurwa gwe container ya matemu emambia rero asabereka otamna niga serikali ebegetemero bulisaine yogo chiago kinia ebirengo bya amasomo nagotamna nigo barachie kurigereria kwenekinga matemu aiga abirika okorwa asenchira yekene nobwasi oku as teachers whether we shall be objective or that we could have been, there was possibility that we could be subjective in the way that we are going to assess our children. But the last two summative assessments that we have done, in comparison with the school-based assessment, the formative assessment that you did, there was quite, it was reflective. The abilities of children were reflective. And therefore, we say thank you. And that's why going forward, we would want to make this really a school-based, a school and teacher-based management of this summative
40% assessment. Kurwa ase chinsemo ao imense ya Kenya ni goboigo igati yabateneri amatemo iga akipse abanyaka bakonekia okwigurwa which container asibabiro tamna ni koborendi bwabirbo konekigwa boisaine elikonekinga aborokigwa baigango chibare konyora chinga kichinyororo erigo ikaransa asamatemo abo asenchira yabene. Our candidates are ready, our center managers are ready, and the teachers are also ready, and we do not have any cheating. This is an assessment, so we want to see how much the learner has achieved. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned. And we are sure that the exams are going to be credible. Nobody has an intention or making any attempt to, make the discredit the exam. So we ask the parents, teachers, everybody and all the stakeholders that we join hands to make sure that the exams are abange ni go baganiria aborki bonsi bari abagendrete amana matemo bamane yakirasige 12 KCSE na dia achakarit kolia rero akenya primary school education assessment amaya mnenchire mo yokone kinga babirba ukinya ebirengo bya amasomo. Otherwise, we wish our candidates the best of luck as they continue with the exams, and we also ask our members of public to help us deliver exams in a more credible way. Wanchumurato kwirana ase ensemo inda munengana yugi chania nigo abanyakenyoro abarenge no burro butindi banyakoba bakumusa mukagerwa ayo mubobo ibikorwa ase award ya basi bogetauri bunge basi account ya Kisii korengana amo negati amenyikurwa sensemeyo nigo babirwa gotamna niga basaya babirwa gwesonania asobutumikibwa mariyo yugotindia egentukerere abange gwesonania ase bikore by'obusalia mubere onyagusirani gorusigwa asensemeyo goika enkendu ya nyamache chinga kebasaya babuligwe kwane kingo kibale gwetanga kurwa asoko boko gutambe ligwetanga kurwa soko nyora ebikore goso ogosambwa muno yo musawo yenyakaba okobekwa omulero asensemera gusiria obuguma bwaye roboto roni gorwariganigwa no mulikito Dan Muzungu. Abanyakenyoro bekenyoro kiari ontweka ababwate liriyanda linene mono nigo imambia yeritukoria rero baimoka na komotongia na komosamba guika ogokwa umuntu oyo mukagire ko bumwe ibiko Chinsa mechiga asakagire ko ibe binta asobotko bokera rero akanyare bintu byebiru egento nabage gweteri gwetirisa gobungete nyomba kiairwa bana ntoma etingo moibi ningu bana kero omwana oya nyoru ngana omoibi are no mochokora nare onyoriru no omoibi o sambiru bana asambu na kene kia musamba korengana na abanyakenyora abaiga nigo banyara kwerra buna nigo babire bagochandwa asama tukabuga ngoiga asobo ibibwa mentekanira ase kenyoreke iga buna bono oboibi nigetinga yanyara koibwa matukabuga ngoiga ekarorindo botkubokera rero abaibi baenge batatu ekaro babire banyara kominjoria ekero yomo abwatwa agososuru nebinte bibyo boibi arenge nabyo alinge sabani ngujiboja tatanga tinga yachire ande no murwire na bwatanya gitaro bona asanga ite no murwire nkorenda itinga kuja korenga bona bonkurangirwa bona abana bakana ngantu kujikumurangirira arabasobokwira oro etinga ibaka bona gatinda anyarora onye nabwa bakaire to yomobo tigaira ngetinga batiki abatigaire mo karo boigo ekegorie keigege kianyara gosemiwo buna kuche gotiga okabako gotambe anene mono enga kiga abana barasumutumoko bwerusa karboiga abanyanyimbo banyango sobekerana asensemeiga nigo banyara kurusya omubiro yinyira konyoira asengendu ya nyamache ana murega kamuranje mutiga oboibi abana besukuru mwarigererio omufwano bwo mumuroi munayete mware gwanja murigererie gitabu nari muraje bwa konyo ekera abanyanyimbo bachakire kurigia abakageru bande abo banyara gotama naboigo nebinte bibyo boibi byanyarire gosira korwa asensemeye iga kamuranje gaki abantu baito oboibi bwabukira ekenyorege yeito moisonde iga nari omongino minta ure twetinga engine yetinga ekagenda wiki teraera ekubwatiri tukorinde ebituma agatagorerwe nyomba akaurwe bituma obo tukobwa rero igo imoka baibere wene ndugu yane yanda barusyo bwe nyomba barusina kere bintu byange nyomba wigwete na byachire bakabyari mere sibyari me mansai bono twara batebeiga abana abe skuru chensi motigo boibi mwanya mogo mukya kwa bako igoro ntu no tara mona inu
nandi gogoitwa oboyone oboyongo ntobwati mabera ndonsi intwege ntono koimoka na kwabwatwa rero tochikoira sasa serikali twanyande kwirani gocha kwaza tokorie bibe igo twege tobuno kwanyorwa aye no gokorwa tokora naye otangaza muna abandu abotangaza tokore igo ndokwanjana ka baibuli korwaiga ase kenyore keiga kiario ntweka ikigotoka ime bunge ya bobasi erieta riane igongoro kwa Dan Musungu. Mwancho murato kwirana asense mwese michingaki amatemo manne akipse nyakaba guchakari kolia rero naria KCSE agendrete kwane kigwan nigo omo MC wodi ya Kisii Central umuske monyenye yoge abirika gwesokia na kubolia abaiboli kwane kingo kibare kwa abana babo abagendrete amuna amatemo abo chinga kinyororo munenchiremo yo kwane kinga babiri bakora amatemo abo asinkira gwendrete okwana na Getembe kolia rero nigo umuske monyenye boigo abirika kuganiria aboroki kubari bonse bagendrete amuna amatemo abo amaya nagotamna nigo eserikali gwetera se wizara isemi ebegete oburendi rikwane kinga aboroki wabaiga ngo kibare kokora amatemo aburungi litukolia rero ino mushimira Wilfred Manyenye yoge nkorengereria amatemu mwaigure nachaka na nachakore wiki eria abana baito ba grade 6 bajakira amatemu ao na form 4 onsi pio nkubasabira amaya akora amatemu batari no bwoba basomire emyaka yonsi bari sukuru igo ndetaweza kuba ngainanga amatemu nakara ko bikwa Kisii elinde barigererie ororo igaba rigererie ibintu byasoma elinde banyora amaksi amaya inde bagende kisukuru ibintu kende ndateri abantu baito mona aba bakubeka amaryogi amanga usiki kanisa usiki mbali usabantu bako nyamarwa jakuwe kugira abana abandi bakuna kurutamara gukirama abana bagosekekero barengereti amatemmambia uranje ngubasa mu mushimiro Kisii Central Ward munabono kipa gitonjukana ine townia ikindi gitonjukana ine ward yane urongo basabaga mubekeri ogirike ona abantu baito bechikanisa mo abana baribaga onde yokanete ogosaba lakini kesha ira nense abana berinde nari baranyore Chinsa kyo kurigereria ngati bakwimuka mambia akiyokora amatemu abo ibongo akira bari baito mbuya mono unabona abana bakire ruse ntambe nantu abayibori doika abana baito tobarende to baisa ko bateye bagende kucyama ibindi abana barabaise konyora ngoje bindengera indi bagoche igo togote bakira umuntu gari ndabana baye ngakiye abarimu babasomya kandi twakurira umwaka buya bakire nkabuya igo togote abanga abana abutika barendwe Chumura ya chinga kechibo igoni gomo MC ward ya Bugusero Muske Vincent Abuga abereka gwesokia na kogendera koganiria aboroki gwa bari bachaka amatemu abo amane akipsea kurwa achinsemo ao imena isko yoronguro gusi go Muske Abuga abereka otamna neribuya aboroki gwa baiga kwegwa chinga kinyororo no bolendi kobe komne nchiremo yo ngaba abiri bakora amatemu abo asenkira yekene no bwasyo imanyita abana bagende gukora amatemu abana ba form 4 na grade 6 guchaka bari iri chinga kichiga mbaganiriye mai mu especially abana ba grade 6 ko babo chaka amatemu imanyinga nga this is a new curriculum onta geto sabanga nyasaba konye ko babo chaka amatemu abatangani I want to wish abana babuse bonse korusansi kigo cyosoka etoke na please bonse baite Inga nataka kuripesi abana yuti baito ndugwateki eopa tutagite ko recruit abana 100 abao cha wasachi trainings kuchakana janyo riase vocational training centers chido Usere tugwateki vocational training centers Ibere yire raganga vocational training center na Nyamona I wish inaro sabanga bana youth bonse ipiba usere ebe wengite standard 8 watero ebe wengite form 4 grade kia ongia koende ko wenda uche college ni university ongo sabanga orete yeteria service yomo yane ngai yo MC eri ndo register otogo para recruitment otogo kwa vera mangi the 100 beneficiaries wao ya kwanyika from January. Right mwancho muregereria oraboti urudwae Muske Vincent Abuga na rugotokia ensemigen tangani anamono Ekeonga Chinsa Ibere takwenda sensemu ya kabere yo mutimoko tunyakaba takonyora enkwana yiritko koirana na mangi turakanyakaba tugukwariganira toskari
endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Mel's Pizza and Cafe asibakoros chikeki, chibaga, imigati, chipizza, chiplata, boigon koros bare indagera inyansu, muna inyamam, jengombe, eyemburi, eyengoko, chi wet fry, chi dry fry, inswe, nebinde ebinge. Koni bare muna chi fresh juice, na boigo chi milkshake, chi juice ao, na uba kuretera ebibionsi, guika ase utagete, Tebo igochi cookie, nechi scones, nechi snack. Ow. Asamange nebuku ba keresimi. Ase number 0792987468. Nobody asense moya nyanchwa. Gokaravare service delivery ase umuchi obusongo. Boigonkoro bare obokolelibwa outside catering. Tonyore ase mitandao yaitu ya TikTok Mel's Pizza and Cafe na boigo Facebook Mel's Pizza and Cafe Kenya. Instagram Tonyore Mel's Pizza and Cafe. Right, mwancho muri akaribu nanda sensema igaya kabirene ya mwali Ekeonga Chinsa Ibere ubutko wigawe Jumatatu astokwenda kurwase bunge ya bumachoge chache nikigati yabamenye kurwase ward ya Bochitendere ebunge yo babiri bagwesokia na kwemurungania asogutarosigwa guchipara ase ward yo ya Bochitendere abange nigo babiri bakomocha omo MCA bo ward yo askeri bagotemna goikabono iga chipara chinyinge nchirigweteka asensema yo egento boigo babiri bakubolia omo MCA bo ward ya Bochitendere muski James Undari Paradiso kwane kingo chero kobarosere chipara mninchiremo yo korobia obosombi wabo unaga chetega iga mwaka 80 paka bona iga chitagekechiga igongenderete koleme paratisa ndoje bunetoi tanya kondorera mabera ingosomia abana ne konda inge para ndigereti bone nchandegete munendwalte gende kerema iko nasi nukoeta bono ngakingo kora amarieta ne ongor kuchoni mbera igombiarira sekinyureke gekuru kumaisa kerario abanta baro enjere yetwa chakaga iga ninkore muyare ngekorukare ninkonyere matware na magoko bone kero twanyorire nga omuraji uyu tari guturigereri nande tari gutubwati igatwacha turime ntwa samangana ito twekorere no enta gitokoru igota yare ngomuraji uyu tari gutubwati cia sekinyureke asamarieta no ndie ki Frank oyo John Murebo Nyoki egasi yo mwemusiyo ito James yo barondari no kuna kubwati omuchumbe kurumaga sa kora magenderahe omuchumbe ntuntu bwati seginere omuchumbe ekero kurigere ne para erami egweta lakini bono rigere rigaiga aseri koria bwana te gutoremera buno mwemusiye na makombe to koremera njari siwe iganonka igobono omusomu chiukuru kubondari asiparatisa kurwa omwemusiyo Bochitendere ibono banjole bakuruka ba musiye lakini bakarukirwa bakanzura bagambire myaka 25 bono chingagiye Jones ne yendere bari kubu lakini chingagiye Jones twakiri chikura baka bandi bara ne kumbuga chinga kiekyo ekardogo jase kenyoro ekorukunga bosunya firaji lakini binyoro bireme bitatu bikorukwa kenyoro ekoruku kesabakwa kenyoro ekorunya simwamu ne kenyoro ekoruku mwisikirali ntura stokurwa ekenyoro gekuru kumwese kirali bokonyi bonde mboyo tu anakonyora nabwo nintu tokoba abantu bamutuma ingorwa ronko genda roje na chikonywa macha magundo amacharu machongo ubiyati garororo tinanya konyu machari maya obogi mato pimere to bore bwege kondo
Nchande macha kurunya borumba siro gororo baka na kweta bwana abo dikoria ni abere mune ekwerende tindiko manya kweta o maoro mumu ntubwate eaki yokorerwa magenderero ekiagera ngwaka na tore taxi igo tugusaba magenderere pareye aturemire pareye kiagera ni aki yetu tugoche pare kogenda gucha mate atebe tengutabokire kuri 2019 etaboke onye tari gochigokora mangana ayu Wanchumuri atonyore nkwana irit konkoirana na mangenda atkunya kabang parigandie tuskare. Paratisa ndo jabune toi tanya kondolera mabera ingo somi abana ne konda inge para ndigereti bone nchande kete mune ndwalte gende kerema dikol nasinu goeta bono ngakingo kora moisonde iga nario mongino minta uretwetinga engine yetinge kagenda wiki teraera ekubwatiri tukorinde ebituma agatakorerwe nyomba akaurwe bituma Wanchumuri atakwendera amune Ekeonga Chinsa Ibere kurwa asensemeri bunge ya kitutu cha chenoti nigo egati ya kurwa asekenyorukia irianyi ime ya marani bunge iyo nigo balene kibaka wakera maega yokoro iserigwa epara anamono kubwatikana amono kungururwa epara iye kurwa sensemo ya musaraba goichia asensemelia ya liya kigoso ese ensemeyo korengana amona minwe ensemeyo nigo babere bakumuiraniria omoske Jafet mukanya kuninga mbiamono ane kibuna nigo aberiga kubanyura soko barosiri pale na tokumanyigwa no muri Keito Daniel Ontiri Nasensemo yerenyi me ye wodi ya marani ase bunge ya kitutu cha North me ye county ya Kisii sabana bamenyi bensemega beso kyako kerege tambokiro kyo bunge we bunge ya kitutu cha North Musike Jafet Nyakundi haso kubangulire para ekorwa sensemo ya musaraba kugenda liya kigoso etambokiro batabuna ekiga ngechiko kinensemega gocha sebirengo binde korenganigwa nimechando babere bagwetera hasi myake menge kuro magiga omaine nobotu bwato mugokoro monene musimigwa tokoreire aga yese kenyorokia iriani emyake menge sana no kuruna twagakinete twikirege twagotire tutana korore para tutana korore kende gyose none sitima twarorire egentekegeni nona abana baito bangere kuriye nino kweli barari kuri historia epare ke sana kanyoma twanga na iga naje korora para ndero naje korora pare ya chabe pia rosiri ngwaka asante sana chinga toko simeka twabo neme tuto kwa babira yugisi namagoro mobere ko koretu twoyerikyo moncha ari na motaro twabo ne saduku baka igora korengana nabamenyi bensemiga ni bagokerege tambokiro kyoboene no bwasio ku wanjiriria konde wensi gutayo insi oborae bwae Musike Nyakundi asebono baboria no nyembaria bakoreta siasembe komwachinga kichinyororo ko baene kelie magendero bande bazo bwate siasa bako banikorendera Musike Jafet siasa twakanire amana bere kyara kareria na nyamu no Musike renko kwa ole ko kuonyonga Watabuna koroisigwa gwepariga bwego gwakonyire asokonyorera basaye bensemiga no nyina mabaga yechigasi korobyo bosomi hasi chinsemo ao chitane nensemiga egati abo chiskuru ao na korense gukina gwetera sabamenyi abo bamenyeta sekenyureke bono iga embwato mogoko monene kubwatikana Musike Jafet akoria yaramaja kutenda na kufanya kutenda na kufanya emoroche twarenge gutandika koruko korete mebera nini na nini paka gaiga abande barengoro bakurusia manje gaiga baira gutimataria Musike Jafet okorire gasiengija nande pake bara oroche akobeko moro mulero nande tiringira mambia ono oroche tanyamaya egento tokotebo mugambi oito congratulations ginkuri bateregeta seni kia Getembe kuroiga irianyi meye wodi ya marani ase bunge ya kitutu cha North litrane nguruko Daniel Ontiri
Yomono sana murikito Daniel Ontiri na roboti urwa senchira yobo ikirano. Mwanchi murata kwirana asensamili kaunti Nyamira nigo omoseneta bwe kaunti yo omoske okongo mugeni. Afrika gosokia na kubolia ba MCA okora emirimo yabo annamono mayaga yoko mwaka isiko omonogari bwe bunge ye kaunti assembly ya Nyamira omoske enokokero. Okwana chinga kechiboigo ni gabirga kubolia omugavana bwe kaunti ya Nyamira omoske amoske momnyalibo. Ochiakoane kingango korale emirimo ya yemunenchira yokukinia amagendero ase kaunti ya Nyamira. Juzi nilileta wajumbe wote na leta wajumbe wonsi pi utatigo yoboge tutu ucha watebanga ntotageti liberera linene ase serikali yetu kaunti ya Nyamira twateba kero monto akole gasi yaye mugavana atokolere egasi yo tokolera implementation yeji project abaye MCA na baro baye gulibaga bakole gasi yabo ya oversight onyaba bugate kise yiri cyabo no mo speaker obo ntubuna barayi tobe kando na bawo cyawara speaker yabo liyo mana babugate nelia yabo ntundo liko bayingiria gose bana baye guchi libaga oliyo ko batena no ni nto speaker ya Italia Senate into to cyawara buna ba Senate igona ba MCA na baro baye gulibaga bachole mo speaker obo bamanya ko tokolera oversight ese county yaito ya Nyamira na ndengo saba abantu baminto mu understand gasi yo mo seneta nche gasi anengo to majibesa chika na ndenara boli mugaba no choto era sanga ki gasi ya ndrete ige karongo mo boli ya maswali tali bitina. Muraibuensi ya Kenya moske Dr. William Samoei Ruto ni go ara egati ya abaraibande asensemelia ya Gilgil ime kaunti ya Nakuru asomo egabo kubekirwa egutwa kwa abawabisa kurwa asensemelia Kenya Forest Service okwana chinga kecho ni go moske Ruto aberega gotamna igara chikogendera kubwaterana amonegati ya ba Kenya ligo kinu chumi yensi ya Kenya muna tukomanyigwa no mulikito Sam Miyenda. Omorai wense ya Kenya omoske Dr. William Ruto nigo ara omoyiga bogo sokia abanyanyimbo bense moya manani imeye county ya Nakuru. Una enchira eya moyogo segeta obusmiki wemete chibilioni 15 Ruto nigo abasegeta banyimba bwoko gendera korenda amanani ase faida yo korenda ebintu bito etana ine naboigo korenda lire. Your graduation here today is not just a matter of personal achievement or career development, but it is an integral part to our broader national policy to make Kenya clean, green, sustainable, and prosperous. You have the opportunity to change course for Kenya Forest Service and make Kenya truly the environmental headquarters of the world by serving in a dedicated manner in the responsibility. Ruto nigo aboli abanyanyimba aba gusimeka emete erashe kubakonya korosia enibo iriyo segeta obokareri bwabo bwakera lituko. I also want to ensure and to ask those in the forest product space, those in the timber space, that there is now an opportunity for us to grow our timber industry space. We have already taken steps as government to make sure that the use of locally available forest resources takes precedence over imported products. It is the reason why we have made the conscious decision that furniture must be manufactured locally. Asomba jaga ojiboigo oikiranwa no mwaziri webintu biyetene ne mwanyabanto adendwale nigo boigo aira chinga kichaye korwa esegeto gochia ase abantu gosimeka emete iriyo korenda lire. Kenya has earned great recognition as a global leader in promoting environmental sustainability and climate action. Implementation of the 15 billion tree growing campaign program. A very noble, a transformative initiative
to address the critical challenges of climate change. Kuripoti ya Egetasini kia Getembe TV, Chinsa Miyenda. Ngiamona sana muri kito Samiyenda norbotu rwasenchira yobo kirno mwanchu morgire chideka ne merongevere na isa nesa tochi abutokire mayo kuraga Chinsa Ibere abnongo kiramo erbe Ekeonga Chinsa Ibere chubutko barero asabari kibaito ba mangana maya kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ko bakiranga mbiamono na abuto gwakiranga mbiamono soko chora kurigirelia Ekeonga Chinsa Ibere ayamona ndamange to asange chikoraga Chinsa nyankuru kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia nyelio ni gakuru kwa Wilson Makori. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best, nenya gitari ya Chirengu Maso.